Bis bald. Lemmikettes on T3, kuna see on minu põhidriver. Lemmikrada on kõrvema, sest et see on lihtsalt alusest saati olnud kõige südamelähedasem. Otseselt lemmikmängijat ei ole, aga kõige rohkem meil on võibolla kaasa Will Schusterikule. Raamatuid ei loe kahjuks. Lemmikfilm on Titanic ja üksine kodus 1 ja 2. Mul otsed lemmik laulu ei ole, aga võibolla lemmik artistiks on Kendrick Lamar. Pole otseselt võibolla kõige piinlikum, aga üks piinlikum moment oli see, kui töötasin pangas ja minu ette tuli klient, keda ma ei tunnud alguses ära, sest et tal ei olnud meiki ega soengut ja hiljem siis dokumenti küsides tuli välja, et tegemist oli Anne Veskiga. Ehk siis endal oli üpriski piinlik olla. Tagant käsi. Uuast eesmärgiks oleks mängida eestikatel top 3. You smile. Be you.